Çerçevesiz olarak gömülmüş şekilde özgün bir konsept. Aralarında yanma havası için küçük hava giriş delikleri olan cam ekran, doğal taşa mükemmel bir şekilde uyum sağlıyor. Seyri gerçekten büyük bir keyif. Bu şömine serisi de Luna'daki avantajlarla donatılmıştır. Termostat, otomatik duman çıkışı, paslanmaz çelik baca kapağı, hava perdesi ve diğerleri. Ayrıca bu seri kurulumu oldukça kolay olacak şekilde tasarlanmıştır. Yanma odasını tamamıyla dış kaplamadan çıkarmak mümkündür. Bu bir tek kişinin gayet kolay bir şekilde cihazı kurmasını mümkün kılmaktadır ve ikinci bir kişinin yardımı yalnızca yanma odasını yerine geri takmak için birkaç dakikalığına gereklidir. Böylece ileride bacada bir kısım problemler olursa bunların üzerinde şömineyi tamamen sökmeye gerek kalmadan çalışmak mümkündür. Venüs hem fanlı hem de fansız yanabilen birkaç kaset tipi şömineden biridir. Eğer fan yoksa iki sıcak hava kanalının bağlanmış olması gerekir. Venüs öyle dizayn edilmiştir ki fansız ancak sıcak hava kanallarının olduğu bir bağlantıda hem alttan hem de üstten tüm hava cihazın önüne doğru çekilir. Cam boyunca oluşan sıcak hava cihaz tarafından doğal bir şekilde emilir. Bu emiş gücü o kadar yüksektir ki şömine ateşinin üzerindeki sıcaklık 60 dereceyi geçmez. Özel yapısı sayesinde sıcak hava ızgaradan o kadar yüksek bir hızla çıkar ki insan fan kullanılmadığına inanamaz.